Gwasanaethau gofal a chymorth i bobl yng Ngogledd Cymru. Iechyd meddwl. Y dyfodol. Mae'r fideo yma am y gwasanaethau gofal a chymorth sydd angen ar bobl yng Ngogledd Cymru. Mae'n dŵad o adroddiad ysgrifenedig gan y 6 cyngor yng Ngogledd Cymru a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Buom yn edrych ar plant a phobl ifanc, pobl hŷn, iechyd ac anabledd corfforol, anabledd dysgu, iechyd meddwl, gofalwyr, trais yn erbyn merched, camdrin domestig a chamdrin rhywiol, pobl yn y carchar, pobl sydd wedi gwasanaethu yn y lluoedd, pobl digartref, pobl awtistig. Megis dechrau yw y gwaith yma, ond rydym wedi dysgu llawer yn barod. Byddwn ein helpu i ysgrifennu cynllun ar gyfer gwasanaethau yng Ngogledd Cymru ar gyfer y dyfodol. Rydym yn gwybod y bydd gennym llai o arian ac yn awyddus i wneud mwy. Mae'r adroddiad yma yn helpu ni ddeall pa wasanaethau rydym angen cynllunio a phrynu. Mae hefyd yn dangos ein bod angen darganfod mwy am rhai grwpiau mwyn sicrhau bod yn cael y gwasanaethau maen nhw angen. Fedrwch weld yr adroddiad cyfan ar wefannau bob cyngor a'r Bwrdd Iechyd. Am fwy o wybodaeth, gwelwch sut i gysylltu gyda ni ar diwedd y fideo yma. Dyma beth rydym yn meddwl ddylai ddigwydd ar gyfer iechyd meddwl. Beth rydym wedi darganfod? Mae gan rhan fwyaf o bobl yng Ngogledd Cymru iechyd meddwl gwell na gweddill Cymru. Ond fydd mwy o bobl angen gwasanaethau iechyd meddwl. Rydym angen gwella a chefnogi bobl yn fuan a helpu nhw i ddeall iechyd meddwl. Edrych os oes angen fwy o staff sydd yn siarad Cymraeg. Deall faint o bobl sydd angen gwasanaethau iechyd meddwl yn yr ysbyty. Sut i gysylltu gyda ni? Galwch Sarah Bartlett ar 01824 712 432 neu e-bostiwch sarah.bartlett@denbighshire.gov.uk. Credydau. Mae'r fideo yma wedi ei dylunio a'i gynhyrchu drwy wasanaeth Easy Read gan Inspired Service Publishing Limited, Mawrth 2017. Mae'n cwrdd ar safon Easy Read Ewropeaidd. Gyda diolch i grwpiau hunaniriolaeth Gogledd Dwyrain Cymru a hunaniriolaeth Dinbych a Phrestatyn. Mae'r gwaith celf yn cynnwys deunydd o'r Inspired Easy Read Collection a ni ellir ei ddefnyddio yn unrhyw le arall heb ganiatâd ysgrifenedig gan Inspired Services. www.inspired.pics